Ada macan. Ling, ling. Ampun napak mari wénten ing kahyangan. Hyang Durga yan mangkana. Yaya teki sira tukang wah. Rasa waneng wisman. Apa? Apa anu saja karya? Aduh. Yaya teki topeng wah Ratu Waneng Wismati. Nama kakenu sida nyumpah dengan itu. Wis dengan itu laraken ikanang. Pemeranan mayunten jabatan. Panglaraken pekuringan. Pangawe roganing jagat raya mangkana. Hei! Menawi itu natang inget. Yan sampun manusan tumrunten jagat raya, menget ring laraken kanang. Gunung, dengan itu, jumuju ganeng siwa. Mapan ulun tutu tinutu dening sira Hyang Siwa. Namakana Ida nyupat ingantun. Ida topéng dang dateng. Ipraya nyupat sira. Halo. Atan kasidang. Atan kasidang. Amulih. Amulih pingan. Yan tan édang gulungan. Pejah bani stuk pingan. Yang kena mangka nunjak-nunjak kupingan itu. Ayo, apa yang Sang Hyang Iswara tumut juga pengen ikut. Wala. Wala niki. Wah, konatan. Sasana.